Ema ho kondisaun defisiénsia barak mak sei hasoru difikuldade no diskriminasaun oioin iha sosiedade. Diretór ONG RAIS Hadomi Timor, João Zito dos Santos, hato'o informasaun ne'e iha salaun Akademia Comoro, tersa-feira semana ne'e. João Zito afirma, ema ho kondisaun defisiénsia barak mak sei hasoru diskriminasaun oioin, liuliu sira ne'ebé iha área rurál, tanba balun hetan abuzu seksuál no balun hetan tratamentu ne'ebé la umanu. Ema ho defisiénsia barak maka sei hasoru diskriminasaun oioin, liuliu sira ne'ebé iha área rurál sira, liuliu ita-nia feto ho defisiénsia sira. Balun ne'ebé mak hetan abuzu seksuál, balun hetan tratamentu ne'ebé maka la umanu. Ami fiar katak, ho fiar no esperansa katak, ho ita-boot sira, sura ho ita-boot sira, Polísia Nasionál Timor-Leste, ami sente seguru kuandu besik liu ho No PNTL hanesan instituisaun ida ne'ebé halo lei no orden, liuliu ba maluk defisiente sira ne'ebé vulneravel liu iha sosiedade, oinsá mak toma atensaun mós ba sira. Tanba ema sira hanesan ne'e lian-laek tebes kompara ho ema sira ne'ebé ho kondisaun normál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.